Merhaba arkadaşlar, Sevilay'ın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu sevimli, güzel kedi tasmalarından öreceğiz. Daha önce yaptığım bileklik işinde kullandığım düğüm tekniğiyle öreceğiz bunda. Fakat farklı bir modelde çalıştım ben. İsterseniz örme işlemine geçelim. Tasmamızı örebilmek için iki tane ipimiz var. Ben lacivert ve beyaz kullandım. Bu iplerden 3 metre kadar kestim. İkiye böldüm bunları. Yani ikiye katladığım zaman ipimin uzunluğu 1,5 metre kalıyor. Bu ipimizin uç kısmını şöyle küçücük bir düğüm atıyoruz. Bura ne kadar kısa olursa bizim için aslında o kadar iyi. Bağlarken çünkü burası çok dışında kalmasın. Tasmamız çok sünmemiş olur. Arkadaşlar düğümlediğimiz yeri, düğüm yaptığımız kısmı buraya bantla tutturuyoruz ve örme işlemimize başlayacağız. Burayı ne kadar iyi bantlarsak çıkmaz. Bizim için daha iyidir. Arkadaşlar iplerimizi rengine göre ayırıyoruz. Bir beyazdan ayırıyoruz. Bir mavi. Tekrar bir beyaz. Sonra tekrar bir mavi. Sonra bir beyaz. Sonrasında mavi. Beyaz ve mavi diye ipimizi renk renk ayırdık. Yani iki ayrı bölümü böldük. En tepedeki beyazdan başlayacağım. Beyaz ipimi alıyorum. Mavi ipimden altından soldan sağa doğru geçiriyorum. Bir düğüm atıyorum. Tekrar yine beyaz ipimle mavi ipimin üstünden soldan sağa doğru ilmek alıyorum ve böyle bir düğüm atıyorum. Sonrasında elime beyaz ipimi alıyorum. Yine beyaz ipimle beyaz ipimin üstünde soldan sağa doğru alarak bir düğüm attım. Yine aynı şekilde soldan sağa doğru alarak bir düğüm daha attım. Beyaz ipimi de kenara bıraktım. Sonra tekrar yine mavi ipimi aldım. Mavi ipimle soldan sağa doğru bir düğüm atıyorum. Yine soldan sağa doğru ipimi geçirerek bir düğüm attım. Tekrar yine beyaz ipimle beyaz ipimin üstünden soldan sağa doğru bir düğüm attım. Yine soldan sağa doğru ikinci düğümümü attım. Bu sefer mavi ipimin üstünden aynı işlemi tekrar ediyorum ve iki tane düğüm atıyorum. Yine beyaz ipimle beyaz ipimin üstünden aynı işlemi tekrar ediyorum. Bir ve ikinci düğümümü atıyorum. En son olarak da mavi ipimle yine mavi ipimin üstünden bir, iki düğüm attım ve ilk sıramı tamamladım. Tekrar bu başa geçiyorum. Bu sefer mavi ipimle beyaz ipimin üstünden soldan sağa doğru düğüm alıyorum. Bir düğüm atıyorum. Yine soldan sağa doğru ipimi geçirerek bir düğüm attım. Mavi ipimle mavi ipimin üstünden soldan sağa doğru ipimi geçirerek bir düğüm attım. Yine aynı şekilde beyaz ipimin üstünden aynı işlemi tekrar ediyorum. Mavi ipimin üstünden aynı işlemi tekrar ediyorum. Beyaz ipimin üstünden aynı işlemi tekrar ettim. Ve bütün iplerimin üstünden soldan sağa doğru ipimi geçirerek ikişer tane düğüm attım.
Tekrar ipimin diğer başına geçtim. Bu sefer beyaz ipimle mavi ipimin üstünden geçiyorum. Ve 2 tane düğüm atıyorum. Beyaz ipimle beyaz ipimin üstünden geçiyorum. Mavi ipimin üstünden soldan sağa doğru beyaz ipimi geçiriyorum. 2 tane düğüm atıyorum. Düğüm atmak istediğimiz ipin rengi en üstte oluyor. Ve alttaki ipimi çekiyorum. Düğüm atmak istediğim ipim üst tarafta kalıyor. Yine beyaz ipimle mavi ipimin üstünden soldan sağa doğru ipimi alıyorum. 2 tane düğüm atıyorum. Beyaz ipimle beyaz ipimin üstünden soldan sağa doğru alarak 2 tane düğüm attım. Beyaz ipimle mavi ipimin üstünden soldan sağa doğru geçerek 2 tane düğüm attım. Biz her seferinde örgümüzün sol tarafına geçiyoruz ve sol taraftan örüyoruz. Yine aynı şekilde mavi ipimle soldan sağa doğru geçerek 2 tane düğüm attım. Yine aynı şekilde mavi ipimle mavi ipimin üstünden soldan sağa doğru 2 tane düğüm attım. Mavi ipimle beyaz ipimin üstünden 2 tane düğüm attım. Yani bütün sıradaki iplerimin üstünden tek tek geçerek örme işlemimi tamamlıyorum. Ve bu sıramızda tamamlıyoruz. Yine sol tarafa geçiyoruz. Yine sıradan bütün iplerimizin üstünden 2 tane düğüm atarak bu sıramızda tamamlıyoruz. 1 2 1 2 1 2 1 2 Ve bu sırayı da tamamladık. Örgümüz çıkmaya başladı. Kendini göstermeye başladı modelimiz. Bizim bu modelimizin özelliği her seferinde başladığımız tarafa geçiyoruz. Ve hep aynı yönden alarak 2'şer tane düğüm atıyoruz. İpimizin atış yönünü değiştirmiyoruz. Benim kedim erkek olduğu için ben mavi beyaz ipi kullanmayı tercih ettim. Siz de tabii ki kendi kedinizin cinsiyetine göre ya da sevdiğiniz renklerle evinizdeki sadık dostlarınıza, güzel dostlarınıza böyle hoş güzel hediyeler yapabilirsiniz.
Bu sıramız da bitti arkadaşlar. Tekrar bu tarafa geçerek örgüme devam ediyorum. Arkadaşlar bu şekilde toplamda bu ucudan başlayarak 23 santim olana kadar örüyoruz. Sonrasında da uç kısmını yapacağız. Ve ben kendi dumanımın kendi tasması var. Aynı zamanda ismi yazan tasmasını ve çıngırağın ucuna takacağım. Çok hoş, güzel bir oğluma hediyem olacak. Şimdi örgü işlemini tamamlayalım. Arkadaşlar istenilen uzunlukta ördük örgümüzü. 4 tane bu taraftan ayırıyorum. 4 tane bu taraftan ayırıyorum. İlk önce birer tane kenarlara koyuyorum. Ayırdım dörtlerin. 2 tane ortadakini alıyorum. Ve böyle saç örgüsü yapıyorum. Örgümüzün ipimizi bağlıyoruz böyle. Sonra ucunun fazla kısmını kesiyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyoruz. Arkadaşlar tasmamızı ördük. Şimdi ben diğer aparattan da takacağım. Tamamlayacağım. Arkadaşlar tasmamız bitti. Biz oğlumuzun ismini taktık buraya. Şimdi de boynuna takacağız. Arkadaşlar tasmamızı dumanımıza taktık. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıklı günler. Hoşça kalın.